note ديتها في المات 10. Mais la meilleure note نديتها في الديسان ولا musique 18. Mais la meilleure note نديها في الماكلة 20 sur 10. C'est pour ça اللي متناو ماكلتنا في la note. Jouer ton deux notes et manger chez la note. شكرا مسيو سامي على الاستضافه هنا في لو ريستورون لا نوت. الله يسلمك. جينا اليوم ندو عندك لا نوت. بون شفنا لو ريستورون تاعكم سور انترنت وتعطيني اون ايدي علاش سميتوه لا نوت. Alors, مرحبا بكم encore une fois, c'est j'espère un très bon choix. اللي جبتو لنا لا نوت. كيفاش سميناه لا نوت؟ سميناه لا نوت pour trois raisons. كاين ثلاث اسباب اللي سميناه فيها لا نوت. هي الاولى لاحظتي بلي كاين بيانو وكاين اون غيتار. تسمى من de temps en temps il nous arrive de faire une petite soirée avec un peu de piano et tout ça. الواحد كي يخرج يتعشى et tout ça. C'est bien d'écouter un peu de musique. كنا نديروها chaque week-end, mais maintenant on a un peu plus espacé. Ça dépend, on fait des soirées parfois tranquilles et tout ça. Et donc la note musicale, la note, les clients nous donnent des notes. On a la note à la fin. Voilà, est-ce que c'est bon, c'est pas bon, ou ce qu'il a ou gars. Et puis quand nous fait le restaurant, quand on demande l'addition, on demande la note des clients. Monsieur Zenner, c'est... Ça fait plaisir صبنا un ancien joueur تاع l'équipe nationale مولودية هنا في le restaurant La Note. Le plaisir est pour moi. واش كومونديت مسيو اليوم؟ Ce que je préfère en dehors, c'est le... Comme moi je suis un sportif et je n'aime pas trop les plats garnis et fournis, donc j'ai ma salade César, je viens la prendre régulièrement ici. Elle est très très bonne. Je la conseille à tout le monde. Alors, les prix ça va? Ça rime avec le... C'est normal, avec ce qu'on m'a servi, c'est le prix largement très très bien même. Alors, شحال تمد لهم la note? Quand plus de que 10, mais pas. N'arrêtons 10, n'arrêtons 10 parce que vraiment elle est très bonne et je viens régulièrement la prendre ici. Bon, qui شفت sur internet شفت ثاني le menu, la tartine. Ouais, tout à fait. Et les tartines, c'est un concept qui n'est pas très connu في الجزائر. ما كانش معروف بزاف. Ça s'appelle la bruschetta par exemple ailleurs, en Italie ou là en Espagne aussi, ils ont aussi ce concept-là. C'est du pain نخدموه حنايا sur place ici à l'intérieur. Et بزاف الناس يحسبوا بلي la tartine c'est هذيك la petite tartine du petit déjeuner qu'on tartine un petit peu, c'est pas du tout ça. En fait la tartine c'est un repas complet. C'est du pain parce que le plus important, الحاجة المهمة أكثر في la tartine 80% تاع la réussite d'une tartine c'est le pain qu'on utilise. Et chez nous, on fabrique sur place le pain de la tartine, et donc à base de 4 farines de blé différentes, des épices, ainsi de suite et tout. Et puis ça dépend, il y a qui aiment les tartines végétariennes, les légumes, il y a qui aiment les tartines à la viande, les tartines au poulet. Et on passe la tartine au four et on la gratine avec un peu de fromage par-dessus. Et c'est accompagné toujours de salade et de pommes de terre. C'est un repas complet. Souvent les clients qui disent les tartines, on hésite un peu parce que finalement tu ba'nash. Et ben souvent ils كملوهاش parce que tu ba'hom ou فوق اللازم. دونك في لو مينو تاعك سي اللي يجي يخير غير لي تارتين ولا يخير انا دي زوتر بلا؟ Connu par les tartines, mais on a un menu très très large. On fait les pizzas, on fait les pâtes, on fait les tartines évidemment, on fait les viandes, les grillades. Un peu de tout. C'est vraiment un peu de tout. On a les salades, la salade César Terna fonctionne très bien aussi. Donc voilà,
L'objectif Tana, c'est une cuisine saine avant toute chose. C'est-à-dire tous les ingrédients, on les achète au jour le jour. On ne congèle rien, la viande arrive tous les jours, viande rouge, viande blanche. Et donc voilà, le plus important, c'est que le client qui dort à Adna, il حاسب بلي c'est de la nourriture saine et fraîche et de bonne qualité. هكذا باش يمدوا لكم العناط. Monsieur, كي جيت داخله شفت لو ديكور عجبني بزاف سي فريمون توب ان بو فرونسي asiatique دونك تحكي لنا C'est un petit peu, il y a un petit mélange de tout. En fait, le décor, mes associés Wanaya, parce que je ne suis pas tout seul, hein, il y a mes associés qui ont participé à la décoration, à tout le reste. Donc, on dit حنا ما نقولش انايا parce qu'on est plusieurs. Donc حنايا كيفاش نقول لك la décoration d'un restaurant, ça reflète un petit peu, c'est le miroir de la personnalité, de l'héroïne décoré. Et donc, chacun a apporté sa petite touche. كل واحد زعما حط واش عنده من المعيشة تاعو من لي غوتاو أو من العفايس هذوما وكان عندنا كاع ان سول اوبجيكتيف en réalité, c'est que كي واحد يخرج باش كيتعشى, il faut que l'endroit soit familial. Il faut que l'endroit qui واحد يخرج باش كيتعشى يحس روحو شغل سي اون سورتي, دونك يحس روحو يسيفادي ان بتي بو ماشي قاعد زعما. اي دونك قلنا نديروا اللمه كيما تاع الدار mais avec de la décoration suffisamment recherchée et originale. En même temps ça fait sortie dépaysement شويه et en même temps في القعده نحسوا روحنا رانا شغل à l'aise في الدار. les familles يحبوا يخيروا un endroit familial باش يديروا لمتهم. Oui, enfin, on a de tout, principalement des familles. عندنا بزاف بخصوص العائلات اللي يجوا كاع, والحق حتى الان كاع اللي يجوا قلنا فوالا حسوا روحنا في الدار لهنايا. le service, c'est très important le service. شوفي le service c'est كما نقول لك une notion مازال ما اعتبرناهاش بيان كوم يلفو في الجزائر, وهذا جا الوقت باش الناس يعرفوا بلي الكلمه تاع لو كليون ايغوا ماشي كلمه برك. لو كليون انا نقول لهم اللي يخدموا معايا الكليون il est pas roi, c'est notre patron parce que هو اللي يعطينا القوت تاعنا. Donc il faut vraiment que le client se sente le plus à l'aise possible. Voilà. Quand il est là, c'est lui le roi. En même temps باش تربحوا لو كليون. Voilà, et c'est bien. وحنا ça nous fait plaisir كي نشوفوا ان كليون يفرح يعاود يرجع يهضر على الريستورون لصحابو يقول لهم يا رواحوا ناكلوا لهنا وكاع. Donc ça fait plaisir et puis c'est notre travail. On n'est pas là que pour faire de la cuisine, on est là aussi pour faire du service aux clients et ça c'est très important. مدام مرحبا بك مسيو هنا في لو ريستورون لا نوت. اسكو مول فات تجي هنا لو ريستورون؟ Plusieurs fois pour la tranquillité, pour la qualité des repas, la qualité du service, pour les gâteaux qui sont faits maison, voilà. Comme plat, واش مو فتخيري كي تجي لهنا Manger ici, ça a été une salade César, j'ai mangé des pâtes, des beignets à la crème et après surtout pour le thé pour le goûter l'après-midi. كيفاش تعرفتي على لو ريستورون لا نوت؟ Des amis qui habitent ici, qui viennent souvent, ils m'ont invité et du coup je suis revenue avec mon fils. Alors انت جبت ماماك هنا اليوم؟ هي ادتني هنايا, هذا جينا في لي فاكانس وخيطت الاندروا نجوع باش نشربوا قهوه ولا ناكلوا حاجه نقصروا. شحال تمد لا نوت 9.9 sur 10. Voilà. Très bien. Apparemment
10 لازم نخرج باش نعطي لهم 10. ابارامون قالت لي ماماك بلي ما فين نجيو هنا ابارامون عجبك لو منيو تاع لو ريستورون لا نوت. مازال ما كليتش هنايا شفت المنيو تاع لي غوتي اكسيتيرا وعجبتني بزاف بصح نجو على فان لا جورني نشربوا قهوه نكسروا شويه سي كونفيفيال. الوغ تجي انت وماماك هنا ديروا اللمه هنا في لو ريستورون حلاوتها. ونقدر نجي مع صحابي ولا دي زامي بو امبورت. شاك فوا تتلم مع صحابك ولا تتلم مع تا ماما؟ فوالا سا ديبون باش نقصروا نقعدوا ساعه ولا زوج ويا ان بون اكاي تري بون سيرفيس ما شاء الله ما شاء الله. بصحتكم وربي يدوم اللمه ان شاء الله. مسيو دوكا لازم نروحو نشوفو شويه لي بلا تاعكم واش تخدموا ومن بعد نروح نضرب شويه البيانو باش تمدوا لي لا نوت. اوكي ميرسي مسيو سامر ميرسي. كيما راكم تشوفوا مشاهدينا رانا لحقنا لا كويزين تاع لو ريستورون لا نوت. راه معنا لو شيف حميد حيورينا كيفاش نبريباريو لا سالاد سيزار ولا تارتين. الله يسلمك. لو شيف حميد راح حضر لنا لا سالاد سيزار ولا تارتين لي بلا تري دوموندي هنا عند لي كليون في لو ريستورون لا نوت. هذه لا سالاد سيزار بريباريناها دوكا. لي زانغريديون تاعها كاين لا لوتي وفيها بولي باني فيها الكريال وفيها لي كروتون ودرنا لها لاصوص سيزار على خشيه تجيب لاصوص سيزار ما تجيش فينيغرات تجيب صوص سيزار. باش نذكروا متتبعي قناه شمس تي في انه سلطه سيزار هي سلطه مشهوره يعود اصلها الى المكسيك وبالضبط من تيخوانا. اول مبدعين في هذه السلطه كان الطباخ الايطالي مكسيكي المولد سيزار كارديني. اشتهرت في الولايات المتحده الامريكيه وبعدها تفرعت في بلدان العالم. ولا تارتين مسيو بلوتو شيف حميد. لا طارتين هذه لا طارتين حنا نخدموها هنا بان تاعنا ميزون نخدموها لهنا بلوس فيها لي زانغريديون عندنا بلوزير طارتين. كيما انا اليوم درت لكم طارتين بولي ياك طارتين بولي تاع اليوم درناها بصوص كريال درناها بولي درناها شامبينيون بلوس كران فراش. هذه بريباراسيون تاع لا طارتين. تخرج لا طارتين افيك بوكيت سالاد ولا افيك ان بول دوري مع بركات دو فريت ولا بوطيطوس